selalu dalam hati sekarang ini untuk kita kita hidup dan merasakan kalau kita bersyukur ya ampun. Rizky Billar menangis lihat Rosa menyanyi di acara tasyakuran pernikahannya dengan Lesti Kejora. Rosa menyanyikan lagu Terlanjur Cinta di acara tasyakuran pernikahan Rizky Billar dan Lesti Kejora yang eksklusif tayang di Indosiar, Minggu, tanggal 29 Agustus tahun 2021. Mantan istri Yoyo Padi Rebon diminta langsung oleh Lesti Kejora untuk bernyanyi di hari spesialnya itu. Maklum hubungan keduanya sudah seperti layaknya adik kakak. Senang dan bangga begitu yang dirasakan oleh Rizky Billar. Bahkan ia menangis setelah Rosa menyelesaikan lagunya yang dirilisnya pada tahun 2009. Lesti. Lesti Kejora menjelaskan bahwa suaminya sangat mengidolakan Rosa. Rasa senang dirasakan Rizky Billar bisa melihat idolanya bernyanyi di acara pernikahannya. Kakak pengin dinyanyiin Teh Ocha, kata Lesti Kejora. Dengan mata berkaca-kaca, Rizky Billar menyebut ini mimpi menjadi nyata, sebab ia sangat memimpikan bisa menghadirkan Rosa dalam pernikahannya. Ini mimpi saya terwujud, kebetulan saya idola teteh, saya enggak ngangka keinginan saya terwujud, kata Rizky Billar. Rosa Measa tersanjung bisa bernyanyi dalam pernikahan pasangan selebritas yang sedang fenomenal saat ini. Ia pun mendoakan agar mereka langgeng dan dikaruniai keturunan yang soleh dan soleha. Selamat berbahagia adikku sayang, ujar Rosa. Oke, itu saja berita saat ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe, biar bosku tidak ketinggalan berita-berita baru. Sekian dan terima kasih.